Ukioq manna 2024-mi inuiaat ullorsiornitsinni Nuummi pisunik malinnaanerput KNR Radiukkut TV-kkullu maanna nikittussanngorparput, tamatumuuna Katuamiit kulturikkut ersernaasiinissat malinnaaffigissallugit Maria Kuitsia Christensenilu maani piareersimavugut. Aallakaatitseqatigisussaavaralu Jørgen Motzfeldt Benjaminsen. Tassalu maannakkut tassa malinnaanissatsinni Katuaminngaanniit kulturimut suliaqarluarsimasumik, aammalu suliaqarluarsimasunik ersernaasiinissaq malinnaaffigissallugu maanna tassa aallartilluinnarpugut. Siullermik Naalakkersuisut siulittaasuat aamma pilluaqqusinikuuvoq, taanna takusaqarfigeqqaalaassavarput. Asasakka nunaqqatit. Inuiaat ullorsiornitsinni aammalu Namminersornerup eqqunneqarneraninngaanniit ukiut 15-inngornerani qamannga pisumik pilluaritsi. Aasarisseruttulerpugut, qaamaneqqortusivugut, tamannalu inuiaqatigiittut ataatsimoornermik aammalu pilinissamik ukiassamut ukiussamullu piareersarnermut ataatsimoornermullu aasaq atortarparput. Ullorsiorluarlusilu aasarsiorluarnissassinnik kissaappassi. Qanortoq nukissanik aasaq qaamanerlu aallerluarfigigisigit, ullorsiorluarisi. Kulturikkut nersornaasiisarneq 1982-imiilli pisalernikuuvoq. 1982-imiit 2023 tikillugu nersornaasinneqarsimasut takusaqarfigeqqaalaariartigit. Nersornaaserneqartarsimasut taamatut takusaqarfigeriaratsigit, taava Naalakkersuisut kajumissaatitut nersornaasiuttagaat aammalu kulturikkut suliniuteqarsimasunut nersornaasiuttagaat siorna 2023-mi tunniunneqarmata aappariit Aurora, Liv Aurora aamma Peter Jensen nersornaaserneqarput, tamannalu takusaqarfigilaariartigu. Uku nuliariit Liu Aurora Jensen aamma Peter Jensen siorna kulturikkut nersornaaserneqarput. Nuannaarutigaara oqaatigissagakku 2023-mi kulturikkut nersornaat ukununnga aappariinut tunniunneqassammat. Liu Aurora Jensen, Inuk Design, aamma Peter Jensen, Inuk Media. Nuliariit namminersortuupput. Peter Jensen filmiliornerup silarsuaani suliaqartuuvoq, nulialu Liu Aurora Jensen nammineq pisiniarfiuteqarpoq, ilusilersukkaminik assasukkaminillu tuniniaasarluni. Qujanaq Naalakkersuisunut ukioq manna 2023 kulturikkut suliniuteqarsimasunut nersornaat uannuttaaq tunniukkumaneqarsimammat. Først vil jeg sige et dybtfølt tak, og er dybt beæret og ydmyg over at modtage Grønlands kulturpris. Taamaalilluta nuliariit siorna nersornaaserneqartut takusaqarfigaagut. Joorut, taskatuaq innukkaluttuinnarpoq. Tassuugunnguarlu aqqanerniit tassa mikrofoni aaqqissuisunut tunniuttussaassavarput, malinnaasussaavugut, kulturikkut nersornaasiisoqarumaarpoq. Tassa taamaappoq, tassa isaasut isiginnaarnerini aamma siusinnerusukkut aamma nersornaaserneqartarsimasut aamma peqataasut arlaqartut takuneqarsinnaapput aammalu qanoq oqassaanga, naalakkersuinikkut aamma suliaqartut aamma peqataasut arlallit aamma takussaapput, sunut ilaapput. Ja. Imaat, Nuka Kleemann Naalakkersuisoqarfimmi pisortaq tikilluaqqusiumaarpoq. Naalakkersuisut allattaaq Rosa Thorsen aqutsisuussalluni. Pisortatigoortumik tikilluaqqusisoqareerpat inuiattut erinarsuuterput nuna asiilasooq aamma erinarsoqatigiittussaassavarput. Taamaalilluni ingerlarujuussapput pisussat. Pissanganaq kikkummita ukioq manna nersornaaserneqassappat. Tassami. Taamaappoq tassa Aqqaluaq Biilmann kulturinermut naalakkersuisoq aamma tamaanga isereerpoq, tassa piukkorpasittupilussuupput aamma taamatut nersornaasiinissaminnik. Sileqivialaassuutsigu tassa ullaarnganiit siallertarluni pigami Nuuk suli taqqama sialualaalertarpoq, kisianni akornutigineqartusinnginnami maani Ilukkersuit. Ullaaq qiianalaaqigaanni massakkut iluarpoq illup iluaniilluni. Tassa taamaappoq. Ja, tassa aqqaninngorsiisaa maannakkut piareernissaata tungaanut maannakkut tassa oqaluttualaarsinnaagassigut. Ja. Piareernissaat maanna utaqqilaaginnarparput, tassa nalunaaquttat aamma qiviallattaavaat takusinnaavara. Inuit kusanarput, kalaallisoorlutillu annoraaqarlutik. Aamma assuutiminni atisaqartut ilai. Ja. Aamma uagut persuarsiorpugut soorunami. Tassami. KNR-iminngaanniit. Taamaappoq. Tassa maannakkut piareeraluttuarput, tassa Nuka Kleemann taakku nikuippoq. Taanna tikilluaqqujussaani departementschefiusoq Naalakkersuisoqarfimmi. Tassa taamaalilluta mikrofoni aaqqissuisunut nuupparput. Naalakkersuisut nersornaasiinissaannut tikilluaritsi. Asasakka maani isersimasut isiginnaartullu. Tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, pilluangaaritsi. Kultureqarnermut naalakkersuisup allatsigaanga Rosa Thorsen nersornaasiinissamilu uani aqutsissaanga. Sajulaalaalarpunga. Ilisimatitsissutigissavara una nersornaasiineq oqaatsigut atorlugit ingerlassammat. Kære alle, glædelig nationaldag, Og velkommen til Naalakkersuisut prisuddeling. Til orientering for de dansksprogede vil dette arrangement foregå udelukkende på grønlandsk. Nersornaasiinermi pisarnertut naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Nuka Kleemann oqaaseqassaaq siulliulluni. Kultureqarnermut naalakkersuisoq kajumissaammik kulturikkullu suliniuteqarluartumik nersornaammik tunniussissalluni. Oqalugiartut akornanni nipikkut erinarsoqatigiit peqatigalugit erinarsortassaagut. Nipilersortunillu akunniliisoqarumaarpoq. Siulliulluni oqaaseqassaaq naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Nuka Kleemann oqalugiareerpat inuiattut erinarsuuterput nuna asilasooq nipikkut peqatigalugit erinarsussavarput. Takanna, Nuka. Rosa, qujanaq. Asasakka tamatsi maani iniminagittusi. Raatiukkut naalaartusi aammalu isiginnaaratik isiginnaartusi. Inuiattut ullorsiornitsinni Naalakkersuisut kajumissaammik aammalu kulturikkut suliniuteqarsimasut nersornaasiissaannut tamatsi tikilluangaaratsi. Inuiattut ullorsiornitsinni tamatsi pillooritsi. Kiisalu aamma pinngitseerusunngilanga ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmiit ulluni makkunani allagartartaartorpassuit aamma qamannga pisumik pillooqitsallugit pisissaagama. Inuiaqatigiinni ataatsimoorutigisartakkatsinni pingaaruteqarluinnartut ilagaat kulturikkut suliniutit aaqqitsiissalli. Kulturikkut suliniutit aaqqitsiissanullu nukipparujussuit piffissarli annerteeq atorneqarsinnaasarput. Piviusunngortinniarnerilu aamma unammillernarsinnaasarput aqqusaarneqarsinnaallutillu taakku tamarmik. Amerlanertigulli inuppassuarnut nukinnik nutaanik tunissinnaasarput, ilaatigut soorlu nuannersunik, ilinniarfigisinnaasunik, eqqarsalertissinnaasunik pissarsisinnaasarput tamakkuninnga. Ukioq manna eqqumiitsuliortortagut ilisimaneqarluartut ilaat oqaluttuarisaanitsinni aamma ilannguppoq. Ilaatigut maluginiarneqarsinnaavoq eqqumiitsuliortut assiliisartorlu Inuuteq Storch nunarsuarmi saqqummersitsiviit pingaarnersaasa ilaanni Venedimi nunatsinni siullerpaalluni saqqummersitsinera. Pilloorilli. Aamma eqqumiitsuliortoq isiginnaartitsisartorlu Jesse Kleemann eqqumiitsuliornermi suliaminik pitsaalluinnartumik naammassisaqarsimanera pillugu Danmarkimi Akademirådimit Eckersberg medaljemik nersornaaserneqarsimavoq. Aamma taassuma saniatigut Ane Marie aamma Carl Nielsenip legatianik pitsarsineqarsimalluni sapaatip-akunnera kingulleq. Sinerissami illoqarfinni arlalinnut qularnanngitsumik nuannaritaalluartumik Nunatta Isiginnaartitsisarfia angallammi attartorlutik ulluni makkunani angalapput isiginnaagassiamik angallatsillutik. Neriuutigaarpullu inuiaqatigiit tikinneqartut isiginnaariarluarumaartut. Taavalu aamma pitsarluarumaartut piffimmi tassani. Piffissami kingullermi nuannaarutigineqartumik iliuutoqqat timit paniinnarsimasut Uunartumik nassaat 1929-mi Amerikaminngaanniit utertinneqarnissaanut Nunatta Katersigaasivik Allagaateqarfiani ukiuni arlalinni suliniuteqarsimalluni piviusunngortitsilerput taakkua timit maannakkut Danmarkimut utertinneqarput, tassanilu aamma nunatsinni utertinneqarnissaat suliniutigineqarluni suli. Tassannga suliniimmut Harvard University Danmarks Nationalmuseumillu tapersersorluarsimapput. Minnerunngitsumillu aamma Inatsisartut, Naalakkersuisullu politikkikkut aningaasatigillu tapersersuinerisigut angerlaatsinissaq piviusunngorsinnaalersimavoq. Aamma pingaartutut oqaatigisinnaavara ulluni makkunani Inatsisartut Filminstituttip inatsisissaanik siunnersuut tusarniaassagalugu nassiunnikuugatsigu naalakkersuisoqarfitsinniit. Siunnersuummi tunngaviusutut tunuliaqutaassaaq tassaavoq naalakkersuisut kissaateqarnerit filmiliortartut inuussutissarsiortut nukittorsarneqarnissaat atugarisaanullu aamma killiliissanik aaqqissuusseqqinnissaannut tunngatillugu inatsit suliarineqarpoq. Taannali pilersaarut malillugu Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni oqaluuserisassanngorsarneqartussaavoq. Kultureqarnerup iluani suliniutit taamaasillugit ilamininnguit eqqaalaariarlugit naalakkersuisut nersornaasiinissaanut tikilluaqqippassi akunnermillu tulliani nuannisarluarisi. Qujanaq. Nipikkunnut qujanaq. Pisussaq tullinnguuttoq tassaavoq kultureqarnermut naalakkersuisoq kajumissaammik tunniussinissaa. Taamaattumik oqaluttarfik maanna naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egedemut tunniuppara. Asasakka nunaqqatikka raatiukkut naalaartut, isiginnaarutikka malinnaasut, qaaqqusat minnerunngitsumillu asasagut nersornaaserneqartussat. Ileqqoq malillugu naalakkersuisut sinnerlugit ukioq manna kulturikkut suliniuteqarluarsimasunut nersornaat aammalu kajumissaatit nersornaat ullumikkut ullortunermi tunniutissavara. Siullermik tamassi inuiaat ullorsiornitsinni pilluangaaritsi nuannersumillu ulloq atorlugu qiimassaqatigiinnertut nutaamillu inuiattut killiffitsinnik nalilersuinertut atorluarisiuk. Naalakkersuisut sinnerlugit tamassi qamanngavik inuiaat ullorsiornitsinni pilluaqquassi. Naalakkersuisunut eqqumiitsuliortut kulturikkullu ingerlataqartut ataqqiniarlugillu nersornaasernissaat pingaaruteqartuuvoq suliaq inuiaat sinnerlugit suliassaammat inuiannillu qujaniarnertut nersorinninniarnertullu ileqqutut atugarput tamatta pingaartitarigatsigu. Eqqumiitsuliortut naliitsunik suliaqarmata suliaminnut tunniusimallutik aammalu eqqumiitsuliornermut kulturimut tunngasunut suliaqarnermut sapiissuseqarlutik ingerlatsiuartuupput assigiinngisitaartunillu nalilinnik tamatta pilersitsivigisarluta. Naalakkersuisunut aammattaaq inuusuttumut piginnaasalimmut oqallitsitsinikkut nutaaliornikkulluunniit imaluunniit allatigut eqqumiitsuliornikkut kulturiliornikkulluunniit malunnaateqalersimasumut kajumissaasiinissaat pingaaruteqartuuvoq. Taamaammat nuannaarutigalugu saqqummiussinnaavara ukioq manna kulturikkut suliniuteqarluarsimasumut inummut ataatsimut titartagalersuilluni oqaluttuanik suliaqartartumut tunniunneqassammat. Aamma kajumissaatitut nersornaat inummut ataatsimut nipilersornerup silarsuaani malunnaateqalersimasumut tunniunneqassammat. Ukioq manna kajumissaatitut nersornaat aammalu kulturikkut nersornaammut tunngatillugu nersorniarneqartussat tulluartut toqqarniarneranni eqqumiitsuliornermik aamma kulturimik ingerlatsisut naalakkersuisut oqaloqatigisimavaat. Eqqumiitsuliornikkut pinngorartitsisut ingerlatsisullu, tassa IPI. Eqqumiitsuliortut Kattuffiat, KIMIK, aamma kalaallit atuakkiortut ataatsimiinnermut qutsavigaakka immersuilluaqataammata. Naalakkersuisut kajumissaatitut nersornaasiuttagaat siulliullugu tunniunneqassaaq. Oqartoqartarpoq erinniorneq, erinarsorneq, tassaasoq nunarsuarmi sumiluunniit inuup oqaasinnguiniarnermini atortagaasa pisoqaanerpaat aammalu sumiluunniit atorneqarsinnaasutut annertuutut inuunermi ilaasoq. Nipilersornermik uumarissupilussuarmik assigiinngisitaartumillu nipilersoriaaseqarpugut, nunatsinnilu kulturikkut pilersitsiortornitsinni nipilersorneq inituumik inissisimavoq tusarnaartartunut nuannaarutigineqangaartumik qiimalersitsisumillu inuiattut naleqartitarilersimasatsinnik. Nipilersorneq inuumarissititsisarpoq attorsinnaasarpaatigut allatigullu inuttut qanoq issutsitsinnik uninngatitsiinerani ingerlariartitseqqissinnaasarluni. Nipilersorneq eqqumiitsuliorneruvoq inunngornitsinnit misigissutsinik tunngaviusunik oqaasinnguiffiusinnaasoq, ilaannilu misigissutsitsinnik suliaqarnitsinni iluaqutigisinnaasartagarput. Oqaatsit taamaattut inuiattut maani nunatsinni ilisarilluarsinnaalersimagigut oqaatigisinnaavara, nangaanangalu oqaatigisinnaavara inuiannut kalaallinut nunatsinni najugaqartunut nipilersorneq assut inituutut misigissutsitigullu ilagilersimasatsinnut annertuunut ilaavoq. Ukioq manna kajumissaasarneqartussaq juulip 22-ani 2002-mi Ilulissani inunngorpoq. Taalliortuullunilu erinniortuuvoq aamma Uummannaq Musicimi takutitsisartuuvoq. Maluginiarneqarporlu erinarsortartutut erinarsuusiortartutullu piginnaasaqartuusoq. 12-inik ukioqarluni erinarsuusiortalersimavoq, maannamut 26-nik ukioqalersimalluni. Erinarsuusiaasa ilaat saqqummersitami Uummannarmiuaqqani taasami 2023-meersumi saqqummersinneqarput. Uummannami meeqqat angerlarsimaffiata erinarsuutaannik saqqummersitaavoq nunatsinni Danmarkimi aammalu nunani allani tusarnaartitsinerni atorneqartartunik. Taakku saniatigut nunani issittuneersunit tivanermik takutitsisoqartarpoq. Eqqumiitsuliortutut piginnaasalittut erinagissutullu ineriartornera maluginiarneqartarpoq. Kiffaanngissuseqarnermut, maqaasinermut, annilaanganermut, oqimaatsunik nanertuuteqarnermut aamma inuunermi ajornartorsiorfinnit qaangiiniarnermut erinarsuusiai ilaatigut tunngassuteqarput. Taallat akunnaatuullutik itisuunik oqariartuuteqarput uniinnannginnissamut qiimasuunissamullu kajumissaarisuullutik. Taallat aammattaaq nutaanik siunissamilu misigisaqarnissamut minnerunngitsumillu asanninnermik imaqarput. Taallat namminneq misigisanit misigissutsinillu ilaatigut aallaaveqarput. Uummannaq Musicimi ukiuni qulini kingullerni takutitsisartutut erinarsuusiortutullu ineriartorsimavoq, minnerunngitsumillu inuttut imminut ineriartortissimalluni. Inuusukkaluaqaluni taalliornermigut pikkunartunik oqariartuuteqarsinnaasimavoq meeqqanut inuusuttunullu arlalitsigut isumassarsifissaanillu maligassiuisuulluni. Inuusuttut Uummannaq Musikimeersut allat peqatigalugit aamma erinarsuusioqataasarpoq, maluginiarneqarporlu eqqumiitsuliortut allat saqqummersitaanit peqataasarsimasoq, soorlu Jens Kleistimut, Anda Janimut, Anda Kanimut aamma Juulimut erinarsuutinut immiussinermut saqqummersitami Hinnarik meeqqallu. Aamma Juulimi erinarsuutini immiussanik saqqummersitami ilaalluni. Merry Hinnarik and Happy New Year. Happy New You. Automatiskimik ingerlattuuleraluarpara. Taaneqartumik kingullermi 12-inik ukioqarluni erinarsuusiaminik siullermeerluni immiusseqataavoq, taannalu taaguuteqarpoq Marluulluta. Meeqqat angerlarsimaffianni nipilersortartut peqatigalugit aaqqissuussinerni tusarnaartitsinernilu assigiinngitsorpassuarni peqataasarpoq. Ilaatigut erinarsortartut nipilersortartullu nunatsinneersut tusaamaneqarlualersimasut peqatigalugit, soorlu assersuutigalugu Uummannami aaqqissuussamut Unison String Festivalimi peqataasimavoq, meeqqallu inuusuttut angiartartunut Islandimeersunut, Savalimmiuneersunut, Danmarkimeersunut nunatsinneersunullu peqataasimalluni, tassanilu ilaatigut nammineq erinarsuusiani tusarnaartitsissutigisimallugu. Aasianni Ilinniarnertuunngorniarfimmiit 2023-mi ilinniarnertuunngorpoq, maannakkullu Uummannami meeqqat atuartut anginerit angerlarsimaffianni ukiumi atuanngiffeqarnermini sulilluni. Nuannaarutigaara oqaatigisinnaagakku 2024-mi kajumissaammut nersornaasigaq tassaammat Heidinnguaq Jensen, ilaquttatillu pilluangaaritsi pilersitannut, killiffinnut, Naalakkersuisut Inuiaat Nunatsinni inuusuttortagut, meerartagut, inersimasut utoqqaallu qujaniarnerattut, nersorinninniarnerattullu isigalugu kajumissaaserneqarnerit neriuppunga nalituutut isigalugu inuunerni ilaatikkumaarit. Matumuuna uppernarsaat aningaasallu nersornaammik ilaasut tunniukkusuppakka. Pilluaritsi. Qujanaq taasimagassinnga attortinneq. Tapersersuinikunut tamanut qujanaq. Ilimaginngikkaluarakku. Ilimaginngikkaluarakku tamaanga killissallunga. Minnerunngitsumik Anna Andreasen qujaffigerusuppara. Anneqanngitsuuppat taavalu nipilersoqatigisartakkakka tamaanga killinnavianngilanga. Qujanaq. Ihhu. Kajumissaaserneqarpoq, pilluarujussuarit. Massakkullu kultureqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede kulturikkut suliniuteqarluarsimasumut nersornaasiissaaq. Oqaluttarfik tigooqqinniaruk. Neriuppunga ulloq sinnera uaniissananga. Naa. Kulturip nersornaat eqqarsaatigalugu kalaallit kulturiannut ileqquinullu oqaluttuartarneq ilaasorujussuuvoq, kinguaarullu tulliinut arlalinnut ingerlateqqinneqartarlutik. Oqaluttuat titartaganngortinneri eqqumiitsuliorneruvoq piffissamik itisiliilluni soqutiginnivillunilu piumasaqaatitaqartoq. Taamatullu oqaluttualiorneq titartakkatut nangeqattaartutut ilusilersugaavoq aamma qanorluunniit ukiulinnut tamanut oqaluttuanik nallerneqarsinnaanngitsumik paasititsiniutaalluartuusarluni. Ukioq manna kulturikkut suliniuteqarluarsimasutut nersorniagarput aggustip 16-ianni 1970-imi Narsami inunngorpoq. Titartaanermut eqqumiitsuliornermullu imminut ilinniartissimavoq. 1995-imi Aalborgimi assiliartalersuisartutut ilinniagaq naamassivaa. Ilinniakkani naammassereeramiuk aviisini pisiniarfissuarmilu assiliartalersuisartutut sulivoq. Taamanilu nuliani peqatigalugu 2004-mi Københavnimut nuuppoq. Maannakkullu Narsami najugaqaqqilersimalluni. Ilinniakkani naammassereeramiuk aviisini pisiniarfissuarmilu assiliartalersuisartutut sulilernermi kingorna annertuunik suliniuteqarlunilu takutitseqataasarsimavoq. Eqqumiitsuliortutut nersugaavoq piviusorpaluttunillu titartakkanik nangeqattaartulianik, tassa tegneserialiornermik immikkut ilisimaneqalissutiginikuusaminik suliaqartarluni. Suliamut pulavinnissamik piffissami atuinissamik ilisimaneqarluaatigilikkaminik atuisarsimalluni tunniusimasuunissamillu taamatut suliaqarneq piumasaqaatitaqartoq ukiorpanni ingerlassimavaa. Suliassaqarfik unamminartumut killikkaluallaraangat piumassuseq initunerujutittuarsimavaa ullumikkut ingerlajuarnerminut aamma tunngavigisimassaqqooqigaa qularinngilara. Taamatullu suliaqarneq filmiliornermut aamma eqqanaarsaatitut atorluarsimavaa. Meeraallunili titartaasalerpoq inuusuttuunerminilu anaanami imminut angajuminullu aviiseeqqat titartakkanik nangeqattaartulianik pisiaanik ilaatigut atuartalersimalluni. Inuiaqatigiinni titartakkani Antala tusaamasaassutigilerpaa tassaasoq inuk allatut periartarnermigut pillaqqissuseqartoq imminullu pingaartinngilluinnartoq. 1997-imit 2001-imut titartakkat Sermitsiami saqqummersinneqartarput kingusinnerusukkullu immikkut atuaganngorlugit saqqummersinneqarlutik. Lisbeth Valgren peqatigalugu suliffeqarfik Antala and Company pilersippaa tassuuna Antalap meeraaneranut tunngasut meeqqanut atuakkiat ilaatigut saqqummersinneqarput. Suliffeqarfimmi tassani ilaatigut titartakkanik nangeqattaartuliat pillugit oqalugiartoqartarlunilu titartaanermik sammisitsisoqartarpoq. Antalimik titartakkat sapaatip akunnikkaartumik saqqummersinneqartarnerat aviisini atuartartunit amerlasuunit qilanaarutaasarpoq, tamatta qilanaarisarsimassagipput qularutiginngilara. Taannalu aliikkutaq atuarusussuseqalernermik ilaatigut kinguneqartarluni. Kalaallit immikkut qungujunnartitaat titartakkani takutinneqartarput aamma nunatsinni nutarsagaasumi inuiaqatigiit isornartorsiuisarput titartaasinnaassusiata peqqissaartumillu qalipaasersuillaqqissuunerata titartakkanik atuartoq nuannaalersittarpaa paasiuminartunillu takutitsisarluni. Atuakkanik naqiterisarfiullu saqqummersitami Antalami misigisarpassuilu tassani nassuiaataani Hertz Tintin pillugu titartagaanut sanilliunneqarsinnaasutut oqaatigineqarpoq. Titartagaq Tintin Europami 1990-ikkunni saqqummersinneqartoq nuannarineqarluartuuvoq nunatsinnut nuukkaani Antalamut assersuunneqarsinnaasoq. 2007-imi Nationalmuseet Center for Grønlandsk Forskning suleqatigalugu nersorniagarput titartakkanik nangeqattaartulianik suliaq annertooq, tassalu oqaluttuat aallartippaa. Taakku oqaluttualiat sisamaapput assiliartalersugaallutik, nunattalu oqaluttuarisaanera itsarsuarnisaq pillugu saqqummersitsillutik. Suliaq Danmarks Nationalmuseumimit ilinniusiorfimmillu ilaatigut aningaasalersorneqarsimavoq. 1983-imilu Nationalmuseumimi nunatsinni kulturikkut kingornussanik katersugaatinik utertitsinissamik isumaqatigiissummik ilaatigut tunngaveqarpoq. Nunatta ukiuni 2000, salleqaanga, 4500-ni inoqarnerata oqaluttuassartaanik atuakkat sisamaasut imaqarput. Atuagaq siulleq 2009-mi saqqummersinneqarpoq. tutineq siullermik ateqarpoq. Tassanilu inuit amerlanngitsut Kristusip inunngornerata ukiunik 2000-inik sioqqullugu nunatta tungaanut ingerlaartut oqaluttuarineqarput. Saqqummersitap tullia 2012-imi saqqummersinneqartoq Ukaliatsiamik qulequtserneqarsimavoq. Saqqummersitat pingajuat 2015-imi saqqummersinneqartoq Tunissut qulequtsiullugu saqqummersinneqarpoq, saqqummersitarlu kingulleq 2018-imi saqqummersinneqartoq Qileroq qulequtaralugu saqqummersinneqarpoq, tassanilu qallunaatiaat nalaani nunatsinni pisut sammineqarput. Itsarnisarsiuut oqaluttuarisaanermik ilisimatusarsimasut aamma ilisimatuut assigiinngitsut suleqatigalugit nunatta oqaluttuarisaanera itsarsuarnisaq pillugu suliarujussuaq piviusunngortinneqarpoq. Taamatut suleriaaseqarnikkut saqqummersitami oqaluttuarisaanerup eqqortumik saqqummersinneqarnissaa qulakkeerneqarpoq. Soorunami inuiannut uatsinnut nunatsinnullumi isumalerujussuarmik naammassineqarsimasoq. Katersugaasivissuarmi titartaaffigisartakkaminik sulliveqarpoq. Titartagaalu tusagassiuutit assigiinngitsut atorlugit nunarsuatsinni tamarmut saqqummersinneqarsimallutik. Taakkumi piviusumik suli saqqummersinneqarsimanngitsunik takutitsisuummata nutaarsiarineqartillu ilisimasatut nutaatut nunarsuup sinneranut saqqummersinneqartutut oqaatigineqarsinnaapput. Inuit aamma qallunaatiaat inooriaasitoqaat titartakkamini assilianngortilluarpaa. Titartakkat atorlugit uumarissisillugit uagullu eqqarsalersitarpaatigut isumaqalersittarlutalu inuit kulturitoqaannit aamma qallunaatiaallu kulturitoqaanni inuuneq qanoq ittuusimanersoq. Nunatta oqaluttuarisaanera itsarsuarnisaq pillugu suliaq annertooq naammassigamiuk Jordanip oqaluttuarisaanerata itsarsuarnissap tegneserianngortinnissaa suliaralugu aallartippaa. Tassani ujaraanernik sakkoqaallarnerup nutaanerusup nalaani nunaqarfik Skarat Maset oqaluttuarineqarpoq. Eqqoriaaliinnangajallanngi taavara oqaasertai naqqitassaappata kingusinnerusukkut naqqikkumaarpara Nuka. Nunatta oqaluttuarisaanera itsarnisarsuaq pillugu suliaq assigalugu suliami ilisimatuut suleqatigalugit saqqummersitaq piviusunngortinneqarpoq oqaatsinullu arlalinnut nutserneqarsimalluni. Maluginiarneqarportaaq meeqqanut inuusuttunullu titartaanermik sammisitsisarneratigut inuusuttut titartaanermik piginnaasaqartut ikiterneqartarneri saqqummersitsineq ingerlanneqartoq qanga pisimasoq titartarlugumi assigiinngitsunik ukiulinnut titartaanermik sammisassaqartitsinermi ilaatigut ilaqarpoq, tassanilu pineqarluni meeqqanut inuusuttunullu qanoq tegneserialiortoqartarnersoq. Saqqummersitsinermi ingerlaartinneqartumi aamma eqqumiitsuliornerup silarsuaa imaannaanngitsoq takutinneqarpoq. Nordatlantisk Bryggemi Nationalmuseum Københavnimi suleqatigalugu saqqummersitsineq pilersinneqarpoq. Nunatsinni Danmarkimi nunanilu allani suliaminik kisimiilluni assigiinngitsunik saqqummersitsisarpoq. Eqqumiitsuliortut allat peqatigalugit saqqummersitseqataasarluni. Iikanut qalipagaliornerit marlussuit suliarisimavai aamma atuakkat arlalissuit ilinniusiallu assiliartalersortarlugit kiisalu frimærkit arlallit kalaallit allakkeriviannut titartartarsimallugit. Titartakkamut Antalamut tunngatillugu nersornaat Ironimik taaguutilik 2001-imi tunniunneqarpoq. Nersornaat atuakkanik naqiterisitsisarfimmi atuakkani atuakkamut tunineqarnerpaamut tunniunneqartarsimavoq. 2013-imi, 2014-imi aamma 2015-imi Astrid Lindgren Memorial Awardimut nersornaasigassatut innersuunneqarsimavoq meeqqat pitsaasunik atugassaqarnissaat illersorniarlugu nersornaat Sverigemi Naalakkersuisut pilersinnikuuaat Sverigemilu kulturi pillugu siunnersuisartunit agguaanneqartarluni. Nunani avannarlerni siunnersuisoqatigiit meeqqanut inuusuttunullu atuakkianut nersornaasiuttagaani Martin Appel peqatigalugu 2013-imi innersuunneqarpoq saqqummersitaq Ukaliatsiaq pillugu. Tegneserie taanna immikkut kusanassusilimmik assiliarsattalersorneqarpoq arnamullu angakkunngortumut Ukaliatsiamut oqaluttuartuulluni. Aamma nunatsinni juullip nipitittagaanut aningaasaateqarfimmit 2016-imi eqqumiitsuliortutut nersornaaserneqarpoq. Maannakkut aamma tegneseriemik nutaamik suliaqarpoq. Taassuma imaraa nunatsinni ukioq 2100-mi oqaluttuarisaaneq pillugu siunissamut takorluugaq. Atuartutullu qilanaarutissaqalereerpugut. Matumuuna nuannaarutigaara oqaatigissallugu 2024-mut kulturikkut suliniuteqarluarsimasumut nersornaat tunniunneqassammat Konrad Nuka Gottfredsenimut. Eqqumiitsuliornermut kulturimut tunngatillugu annertuunut suliarisimasannut qujanaq. Aammalu ilaquttatit tununniittuarsimammata anaanat aamma ataata eqqaavara aammalu qatanngutitit illoqarfimmilu qanigisatit ikinngutsorpassuutillu. Taassuma saniatigut oqaatigilaarusuppara kulturikkut suliat naleqartitagut nunarsuup sinneranut oqariartuuteqarsinnaasut annertoorujussuarmik inuiaat tamatta iliuuserinngisaraluatsinnik kisianni inuup ataatip iliuuseqarneratigut inuiaat kalaallit immikkooruteqarnerput, kinaassuseqarnerput saqqummersinneqartarmat Naalakkersuisut sinnerlugit, inuiaat sinnerlugit qujarusuppunga aamma neriuppunga Nukap nersornaat una tunniunneqartoq nalitoorujussuartut nunap inuisalu qujaniarnerattut tigumaaraa. Nuka pilluarujussuarit, ilaquttatillu tamassi pilluaritsi, aamma isumaqarpunga inuiaat sinnerisa taamatut qujaniarneq pilluaatigalugu ulloq manna aterimaaraat. Maanga qaqilaarsinnaasuugut. Imaat quistissaqalaarama soorunami imaat immaqa ilaquttannullu kammalaatinnullu. Pissangalaaqaanga kisianni. Kisianni oqalugiatissarissam imaat itisoorujussuuvunga. Kisianni soorunami qujanarujussuaq taamatut nersornaasiaaninnut. Tuppallernaqaaq, siullermik upperinngikkaluarpara taanna pineqarnissaq. Siullermik anaanama qujarujorujussuarusuppunga. Pingasunik ukioqarluni iigarujussuaq titartarsimagakku tussinik. Tassani eqqaamagaara titartagara taanna qanoq kusanartigisoq, taava immaqa tassa ataatama nererusunngitsoorpunga taamanikkut. Taava tassa taamanikkut tassa paasivara titartaallaqqissorujussuullunga. Taava aamma soorunami ilaquttannut Kimmimut, Kikunnut, qujanarujorujussuaq taamatut Tapersersuisarassi. Aamma soorunami ataata eqqaasinnaanngilara tassani. Ataatata perorsarnikuugatut sulisinnaanngorluta oqartarami, piginnaanersi taanna perissavarsi aallullugu. Taamaammat suli ingerlajuarpugut. Taava aamma soorunami ilaquttannut Lisbeth Timip meeqqanut aamma qujassutissaqarfigerujussuarpakka, Lisbeth ukiorparujussuarnik suleqatiginikuugakku, saqqummersarnit angalisarnitsinnut sorpassuarnik, aamma misigisat assigiinngitsorpassuit aqqusaarnikuuarput tassani suleqatigiittarnitsinni. Taamaammat Københavnimiipput qujaffigerujussuarpakka taakku annertoorujussuarmik. Aamma meeqqakka qanoq naammagittarsisarnersut aamma tassani qujassutissaqarfigeqaakka Tuppialu Marialu. Angalisarpugut, oqartarpugut ferialerluta. Taava naggataatigut ilikkarpaat, aasinaasiit saqqummersitsiserpusi, aasinaasiit oqalugiartaqattaaq. Kisianni tassa taamatut periartorput allatut erneqaaq inissarsitigaatsigu. Kammalaatikka, aamma taakkua uannut pingaaruteqartorujussuupput. Aajuku marluk maannakkut angalaqatikka Ivaarlu Ernilu Qeqertarsuarmiippugut aquuteqalami ippassaanikkut. Qujanarujorujussuaq angalanitsinni. Tamatigut uannut kaammattuisarnersi, nuannaartarnerput, festertarnerput, qiimassaatagut assorujorujussuaq. Taamaammat kammalaatikka taakkua uannut pingaaruteqartorujussuupput aamma allat qujassutissaqarfigeqaakka. Taavalu aamma suleqatikka, suleqaterpassuakka, Københavnimi Nationalmuseumimi suleqatikka. Aamma taakkua aamma soorunami qujaffigerujussuarusuppakka, sorpassuarnik suliaqartarnikuuqaagut. Taamaammat aamma taakkua annertoorujussuarmik qujaffigissaqarfigerusuppakka. Sorpassuit suliarisarneratigut, makkua pisoqarsiuk, eqqarsartariaaseq aamma allaasarnermut. Qumisuliortuulluni taakkulu pisoqarsiuk, ilisimatuut aamma eqqarsartariaaseq aamma allaasartorujussuugami. Taamaammat ilaanni unammillernartortaqalaartartorujussuuvoq, ingammik taakkua oqaluttuarisaanik oqaluttuat suliaritsi ukiut 12, kamaatilaartarlutalu, assortuutilaartarlutalu. Ja, taakku isiginnattariaasiga, uanga isiginnattariaasiga allaasarnermut. Una nuannernerpaasarpoq soorlu, uanga kalaallisut isiginnittariaaseq atorlugu oqaluttuarusuttarama. Kisianni aamma taakkua ilisimatuut isiginnittariaaseq atorlugu oqaluttuarniartaramik suut tamaavisa ilanngussorlugit. Kisianni tegneseriliarnermi tamakkua tamaasa. Ilaasinnaaneq ajorneri ilaanni. Ima tamaviaarnalaartarpoq. Kisianni pitsaasumik tamarmik suliaq naammassisarpoq. Taava aamma soorunami nunaqqatikka Narsarmiit immaqa isiginnaarput. Qujanaq nuanneqaaq, Narsamut uteqqilluni aamma qiimassaataaqaaq uannut. Anaana kisimiileraluartoq iligeqqilerlugu, nuanneqaaq imaallaat marlulluta qiimassartarpugut. Taamatut eqqumiitsuliortut inuulluni soorunami aamma, ilaanni piffissaqartarpoq, ilaanni, ulloqartarpunga, qanoq oqartarpoq. Nukeerutigiullunga, piumassuseerutigiullunga. Allaat ilaanni oqartarpunga uanga tassa, eqqumiitsuliortuinnarpunga tassa, ooritaaruppunga taamatut. Kisianni soorunami soorlu unaarannguaq sakkugalugu, ingerlaqqittoqarsinnaavoq taava. Napigaangami, ilaanni napisarpunga imatut. Kisianni aqerlussat marlunngortarput. Qujanaq. Nuka, pilluaritsi, ilaqutaasullu tamassi. Massakkut nipilersortunik akunniliisoqassaaq siulliulluni Heidinnguaq Jensen kajumissaaserneqartoq appissaaq. Ja. Massakkut atugassara ateqarpoq Anersaarutiga. Anersaarutiga malugaajuk nipera tusaasinnaaviuk? Peqqissimmivunga inoorsiikkama. Takutippalu anguniagaqartunga. Soormitaava tikippinga? Imminulli maluginiarit. Takutissava angussallugu. Naggammilli ilagakkit. Qimaguppunga-mi sapinnginnakku. Angussavaralu inunnginnakku. Toqqarparami taanna paasiuk. Soormitaava tikippinga? Imminulli maluginiarit. Takutissava angussallugu. Takutissava angussallugu. Qujan. Tikkorik. Taannaqa kajumissaaserneqarpoq. Tullinnguullutik appissapput Kiki Gotfredsen aamma Rene Brandt, erinarsuutit pingasut atussallugit. Tullinnguussarput qangali. Qangali utaqqilerlutit, piffissaq uninngaasuusinnartalerluni. Nalunagu nunarsuup illuatungaani simagunartutit qaamaallarit. Qangali tamaaniilerpunga, ujartuerujukatallunga. Unikkuma neriuppunga takkuteriataarumaartutit qaamaannarit. Sivitsoreerpoq maani kisimiittuarlunga, takkukkuit marluulluta nuannisarnerpaajumaarpugut qaamaannarit. Du, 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 du. Sivitsoreerpoq maani. Kisimiittuarlunga. Kukkui. Marluulluta nuannisarnerpaajumaarpugut qaamaannari. Sulili taamaattoqanngilaq. Takorluuerujuukatappunga. Neriuppunga qaqugumut qinngorneqarujorumaartutit qaamaannari. Sivitsoreerpoq maani. Kisimiikatappunga. Takukkui marluulluta nuannisarnerpaajumaarpugut qaamaannari. Qaamaannari. Pisuppugut eqilluta unnuaani paallerutornerani kissimilluta. Toqqissisimanerput aningaasartarratsinni ersersippaat. Unnuaq manna pigaarput marluinnaalluta pigissavarput. Qangalimi unnuaq qilanaarisimasarput takupput. Unnuaq manna takuigit arsarneri pavani qulitsinni uniffeqaratik qalipaatigit. Asaqatigiinnerpummi aningaasartarratsinni ersersippaat. Unnuaq manna pigaarput marluinnaalluta pigissavarput. Asaqatigiinnerpummi aningaasartarratsinni ersersippaat. Unnuaq manna pigaarput marluinnaalluta pigissavarput. Ala ekstra normuungajav. Nersornaasiineq naggasernialissavarput. Nipikkut peqatigalugit erinarsoqatigiilluta atussavarput. Qanoq, nunarput utoqqarsuanngoravit. Maani isersimasut isiginnaartullu peqatigigatsigut qujanarujussuaq. Taamaattoqarpoq tassa maannakkut nersornaaserneqarsimasunut tunngatillugu ilanngutassiamik isiginnaalaariarluta kingorna nersornaaserneqartut oqaloqatigilarumaarpagut. 1970-imi aggustip ulluisa 16-ianni Narsami inunngorpoq. Meeraanerminiilli eqqumiitsuliornermik piginnaaneqalersimavoq. Nukkat qanoq ilisaritissinnaaviuk? Tamatigoortuuvoq titartaasartoq. Aamma asimi nuannarisalik. Tassa Nuka kunstnertypiuvoq. Tassa eqqumiitsuliortutoqqissaaq ileqqoqarpoq. Meeraagallaramili taamaappoq. Tassa imaappoq imminut iserfigisarpoq. Silarsuaqamini. Iserfigineqarsinnaajunnaarluni. Kisianni aamma anisarpoq. Suna tamaat hurraarutigalugu. Angerlarsimaffitsinni Iigaq titartartarnikuuaa. Oqaaseqanngiulluni. Tupaallatsilluta. Aamma ajorineqarneq ajorpoq. Inuk taamaattuugami immikkuullarissuugami uanga inuk allarluinnaavunga. Nuka allarluinnaavoq. Kammalaatersorlaqqissupilussuulluni, kammalaatinik asasupilussuusarlugit ilagisarnikuuvoq. Taama aquuteralaaq qassit naammassigaluarnerpakka meeraalluni. Eqqumiitsuliortutut assitalersuinermillu ilusilersuisartutut ilinniarsimasup tusaamasaassutigisaasa ilagaa Antalamik 1993-imilli titartaasarnini. Antala Sermitsiami 1997-ip aallartilaarnerani saqqummersittarsimavaa. Konrad Nuka Godtfredsenip titartaasarnermigut suliarisartagarpassui pillugit soorlu Danmarkimi katersugaasivik maanilu ilinniusiorfik aningaasaliisoralugit nunatta oqaluttuarisaaneri pinnit sisamat tegneserialiarisimavai. Tutineq siulleq, Ukaliatsiaq, Tunissut aamma Qileroq suliarisimallugit. Soorluttaq Jordanip oqaluttuassartaa titartaganngortissimagaa. Nersornaaserneqartoq aamma titartaanermik pikkorissaasarsimavoq, 2016-imilu juullip nipitittagaanik titartaavoq. Nersornaaserneqarninni pilluarit. Tupaallanngilanga. Kisianni tupaallaatiginerpaavara taama siusitsigisukka nersornaaserneqaravit taama inuusutsigalutit suli ukiorpassuit eqqumiitsuliortuusussaasutut nalunngilara aamma suliassarpassuaqarputit. Pikkoreqaatit tanngassimaarnaqaaq ingammik anaanamut aamma pissumap tusarnaarsimassavaatigut oqaaserpassuartigut asanninnermik tunivassi pilluaqqullutillu. Nuannaaqaagut tanngassimaarnaqaaq aamma Narsarmiunut pilluaritsi. Sådan. Ilaqutariittut paarsisartoorusuppit? Ilaqutariittut paarsisartutut inuuneq pillugu paasisaqarnerorusuppit? Silagissiartuaaq, ja, taamaattuaaq. Tassa, ja, taamaapasippoq. Ja. Qinitigigakku. Ja. Aammalu soralussavit kimmik paniata aamma erinarsorfigikkutsi. Ja, assut. Pitsaanerusinnaagaluartoq. Ilumut, uumam, ja, tassa oqarfigaakka erinarsoqataasinnaavisi, erinarsortuusavit. Tulliutorujorujussuusoq soorunami. Nuann. Ja. Kimmi meeraaninut utersaalaassagutta tassa angajuit, Nuka, angajuit Kimmip tassa oqaatigaa meeraallutillu taanna piginnaasaqarfigigit takuneqarsinnaalereersoq. Ja. Nammineq ilitsoruninni qanga paasiviuk tassa taanna uanga piginnaaneqarfigaara, pikkoriffigaara. Tassa immaqa taamani Iigaq titartaaffigaakku, ilisinni. Ja, uitsinni. Umiarsualiaq kusanangaarmat eqqarsarpunga kakkaak titartaallaqqikkamik. Tassa taamani aallartippunga. Taama soorunami taamanikkut tegneseriaqan pigisarpugut. Taava tassani takusarpara tassani aamma oqaluttuariaaseq qanoq toqqatigisimasoq taava titartagartalersuilluni taava qallunaatooraluartoq soorunami ilaanni paasineerluni. Kisianni atuallattaataleriarakku assiliartaa atorlugu paasisaqartarput. Tassani tigusarfiorujussuarpaa taanna. Tegneserieleriaat, tegneseriemi silarsuaa. Taava nammineq titartaanermut nuannarsaqarluni. Ja, tassa tassani suli atualernini tassa tamakkua saassikkiartut tuaalerpakka. Tigusartiffigisarlugit. Taava soorlu tegneseriaanngillat aamma atuakkat, assiliartallu tamakkua. Tassa taakkua immaqa aallaaviupput. Pingaarnerpaat aallaaviupput. Taamatut soqutigisaqarlutik, kimmiut taaqqaasipissuukkit angajunnut. Ja, Nuka, Nuka. Ja, Nuka. Nuka taamatut ineriartorninni ima titartaasarnikkut. Ima aamma sunniuteqarsimasumik aamma apeqqutigilaassuutit kikkut taamatut sunniuteqarsimapput inuuneq. Immaqa sunniuteqarnerpaaq immaqa anaanama angaa, Johan Markussen, taanna qalipaasaq. Ujuannguasik. Tassa Ujuannguasik. Tassa meeraanni nalaani qalipaaleruttorami, bloggini najugaqarluni. Taava tassa ilaanni pulaartaraakka qalipaasaq. Taava alutorisarnermut qalipaarusaartut isiginnaarlugit. Ilaanni iseqqusaaneq ajorpunga. Taava ilaanni iseqqusaartarpunga. Tassani immaqa aamma tamassunik missanik ukioqarpunga. Qalipaasarneq nuannarinermut titartaanermut immaqa qanilaariarmat immaqa taanna. Tassa taanna qalipaanermut assorujussuaq. Pissarsiffigerujussuarnikuuvoq. Tassami periarfissaq annikitsuarakkit taamanikkut Narsami, meeqqat atuarfianni atuarpunga, taava formningertarpunga. Allamik annerusumik periarfissaqarnani taama. Tassa Ujuannguasiup qalipattagaa tassa alutornartupilujussuusarput. Ja, ja. Detaljererujussuusarput. Ja, taava sorpassuarnik aamma assiliartalersugaasarlutik. Ilaanni oqaluttuarpalaarneq taamatut qalipakkaminnik nuannersorujussuusarpoq taava tegneserianik ilaanni qaningajattarlutik. Eqqaamavara aamma tassa qalipagaa Anders annertaqarmat. Mickey Mouse, Bluetooth, tamakku ilaasut. Aap. Taava inittaa nuannaartorujorujussuuvoq taamani. Immaqa nuannaarpallaalaarsimalluni taava iliterisimavoq. Taamatut iliterisarneq nuannersorujorujussuuvoq. Ila kiffaanngissuseqarneq taanna nammineq piginnanik aterami. Kim, tassa maannakkut nersornaasarneqarputit, siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq alloriaqqinnissaq eqqarsaatigaa? Asik, tassami soorunami, tuppallerneqarpoq taamatut nersornaasigaalluni. Soorunami, aamma, gameissaasarneqarluni taamatut suli suleqqinnissaq soorlu allaat gameinnarnerulersoq. Taamaammat tassa suli angerlaannassappat aamma maannakkut, suliaqaanivikkatta, suliffeeqatsinni. Tassa tamakkua ingerlarsorput. Taava asaniittuut maannakkut taanna tegneserialiaq aamma, ingerlasorusaarpara. Taava arbejdsdelegatimik qinnuteqaqqippunga. Qalipaatilersornissaanut. Tassa maannakkut uppernaaq 58 sketchitaa naammassipput. Taava tassa imaappoq. Første halvleg naammassivoq. Taava anden halvleg, titartaqqissaarnissaa, qalipaatilersornissaa. Immaqa tassa immaqa ukioq ataaseq. Tassa tamakkua, soorunami gameissaataaqaaq taamatut nersornaasigaanni. Tassa kisianni taamatut ingerlaqqiinnassaaq. Ja. Godnat, Nuka Godtfredsen. Tassa ulloq maanna imaasoq ulloq sinnera, ullup sinnera ilaqutatillu anaanaga takuara toorannguaq maaniittoq. Qanoq atussamaarpisiuk? Tassa unnuk, maannakkut tassa angajunnukassuugut. Taava tassa festi aallartissaaq. Ataatsimualaartissaagut, kammalaatikka ilaquttakka ilagalugu. Tassa nuannerunartorujussuuvoq, silagissileriarama aamma. Tassa atorluassaqarpoq. Ja, ja. Ilumut. Ja, qujanarujussuaq. Nuka Godtfredsen, pilluaqqerujussuaq ullorsiorluarisi. Qujanarujussuaq. Tassa massakkut kajumissaasarneqartoq, tassa kajumissaammik nersornaasarneqartoq 21-innarni ukioqarpoq. Taanna apersuliippara, apersunnginnerani ilanngutassiannguamik aamma takusaqaqqaalaassaagut. Najumissaaserneqartoq 21-nik ukioqarpoq, Heidinnguaq Jensen marluliaqateqartoq Uummannami maanna najugaqartoq. Heidinnguup Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni ineqatinilu nammineq suliarisaminnik Uummannarmiuaqqanik taasamik siorna saqqummersitsipput. Taalliortuuvoq erinniortoq erinarsortarlunilu. Qilaatersortarnerup saniatigut taalliamini nuannarinerpaasaata ilagaat kiffaanngissuseq. Soorlu aqqaneq-marluinnarnik ukioqarluni nammineq suliani atorlugu Hinnarik meeqqallumi saqqummersumi immiusseqataasimavoq, soorlu aamma ammartakkami inuttaaqataasarnikuusimasoq. Taalliornermini nammineq misigisimasani aallaavigalugit taalliortarpoq. Heidinnguaq Jensen, tassa illit kajumissaamik nersornaaserneqarputit, pilluarujussuarit. Qujanaq. Tassa 21-iinnarnik ukioqarlutit nersornaaserneqarputit, qanoq misigisimavit? Attortinnaq, nuanneq, ilimaginngikkaluarakku uangaassasoq. Kisianni aamma Uummannami nersornaassimi tunineqarama. Maaniinnaanngitsoq aamma Uummannami. Taava angisoorujussuuvoq. Aap, taamaassaaq. Tassa aatsaannguaq ilanngutassiami takuarput aamma erinarsuutikujuit nipilersukkat sanaqataaffigisatit ilisarnarluinnartut. Uani nersornaaserneqarninni tamakkununnga soqutigisaqarnermut qanoq sunniuteqassava? Paaserpianngitsoq. Qanoq aqqutaanik kikkunnillu tapersersorneqarpit? Qanoruna iliortaravit tamakkununnga? Siullermik 12-inik ukioqarlunga Frederik Elsnerimut sungiusartarnikuuvunga. Tassanilu taalliorneq erinniornerlu ingerlatalernikuullugit, børnehjemmernikuullungalu Nuummi suli Uummannamut pinanga. Taamanilu sungiusaannaavinnikuuvunga, Uummannap børnehjemmi tikikkama ingerlariaqqinnerullunga, periarfissaqarnerullunga sungiusarnissatsinnut. Tapersersuisut børnehjemmiminngaanneerput, nipilersoqatigisartakkakka taava ningiua taakanngaanniit annerusumik peroriartortinnikuatigut nipilersornikkut. Tassa nersornaaserneqaravit tamatta takusinnaavarput killitsittutut aamma peqataalluni taamaannarpoq. Qanoq misigisimavit massakkut? Massakkut nuannaarsuataarpunga, killitsisimareerlunga, immaqa suli killitseqqalarsinnaavunga. Suli attortinnareersuataarpara nipilersortaleqqaarama. Ajunngilaq. Nipilersortaleqqaarama qanormaa ilaannikkut. Ningiukkut børnehjemmiminngaanniit najuussinnaannginnami, børnehjemmikunniit nipilersortaleqqaarama akuunikkut najuuttut. Taannartaassorsuaq attortinneqarpoq. Tassa børnehjemmimi Uummannaminngaanneerputit. Børnehjemmimi meeqqat angerlarsimaffianni najugaqaqatitit qanoq nipilersoqatigiitsigisarpisi taava? Tassa ukiut qulit qaangiummata aallartippugut nipilersoqatigiittalerluta, angalaqatigiittarluta, suli maannamut ukiut quliliivipparput nipilersoqatigiittarluta. Soorunami aamma saniatigut nammineq nipilersortarpunga. Taava kisianni aamma ulluinnarsiutigivarput nipilersoqatigiinneq, tusarnaartitsillattaaneq aamma nammineq, qanormaa taasarpaat, soorlu namminissutitsinnik tusarnaartitsineq. Aamma taakku musikvideoliornermi ilisimasaqarluartut suleqatigisarpassi qanoq ittarpa? Tamakku aamma sungiusimasorujuuagut. Assigiinngitsunik filmiliaritittarpugut, nunat allanik, ima taavalu Kalaallit Nunaanninngaanniit, filmiliortartuninngaanniit. Nutaamik sanaqqammerpugut, atilik Uummannami. Taanna nutaanerpaajuvoq, taava sinneri immaqa qangarnisaanerulluni. Tassa Uummannaminngaanniit maanga tikeraarputit, aamma nersornaaserneqartussaariaravit. Ullup sinnera qanoq atussamaarpiuk? Ullup sinnera atussavara ilaquttakka ilagalugit, qanigisakka ilagalugit, ataatsimoorluta. Soorunami aamma immaqa fire. Kingullertut siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa massakkut aallartereerama angalallunga, massakkut aatsaat siilalialerpunga aamma nipilersoriartorlunga. Taava uanga ilimagisinnaavara siunissami taamatut ingerlarusaarumallunga, nipilersorneralu immaqa ingerlatiinnassallugu. Ja, Heidinnguaq Jensen, qujanarujussuaq maani oqaluutilaarsinnaagatsigit, pilluaritsi. Ja, qujanarujorujussuaq. Ingerlalluarniarina. Qujanaq. Ja. Tassalu. Joo, tassa aamma uagut maanngaanniit nakasiinialissaagut. Tassa taamaappoq, tassa ullumikkut Inuit Ullorsorniitsinni Nuummi pisunik malinnaanerput toqqaannartumik Radio TV-kkullu maanga ilaanialissuarput. Nersornaasiineq maanna naammasseqqammerpoq, pilluaqqippugut Heidinnguaq Jensen aamma Nuka. Qilanaartuusilassaagut naannginnitsinni. Nipaarussimagaluaratta, ja. Nakaseqilaassaagut. Tassa Katuaminngaanniit naammassivugut aamma uagut aallakaatitsinitsinni kulturikkut nersornaasiinermut taavalu kajumissaasiinerit malinnaaffigereerlugit. Oqaatigisinnaavara illeq unnugu arfineq-marluk maanngaanniit aallakaatinneqartussaavoq Inuviattut ullorsiornermi qulequtalerlugu. Tamanna tassa maani toqqaannartumik Katuaminngaanniit aallakaatinneqartussaassaaq illeq, isiginnaarluarniarsiuk. Ja. Inuiattut ullorsiornitsinni TV-kkut raatiukkullu malinnaasunut qujarujussuarpugut, ulloq naalluarnissaanni tamassi kissaappassi.